السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال droit des affaires de semestre 5. C'est la séance numéro 11, la partie 11. Donc pour cette séance, Inch'Allah, on va continuer l'explication du chapitre de la lettre de change, les faits de commerce. Donc في la séance اليوم Inch'Allah نهضر لكم على le paiement de la lettre de change. يعني نشوفوا كيفاش كدار لا بريزونطاسيون au paiement de la lettre de change. شنو هما هادوك les obstacles de paiement, شنو la réalisation de paiement كيفاش كتكون. دونك هادشي كلشي غنشوفو ان شاء الله في هاد لا سيونس ديال اليوم. دونك غنشوفو le paiement de la lettre de change. Le paiement de la lettre de change. Donc, première chose غنبداو بها، اول حاجه غنبداو بها هو la présentation au paiement. Comment la lettre de change est présentée pour le paiement. كنعرفوا بان ملي كيوصل la date de l'échéance، يعني le jour où la lettre de change est payable، يعني la date de l'échéance، donc خاصها تبريزونطا في الدوميسيل، يعني الدوميسيل البلاصه باش غتخلص فيها، الدوميسيل تيكون هو لا بنك. دونك كيفاش لا بريزونطاسيون ديال هاد la lettre de change au paiement. Donc la présentation de la lettre de change au paiement أول حاجة est faite par le porteur، يعني داك الحامل ديالها le porteur يقدر يكون هو نفسه le tireur، يعني الكريونسي الأول، ولا أمان ولا هذاك لو بينيفيسيير، يعني داك لوندوساتير، داك الشخص اللي بنى لوندوسمون، ولا باغ ان مونداتير، يعني مونداتير يعني واحد الشخص كيكلفو لو بورتور ويمشي يتخلص ليه فيها. دونك أول حاجة la présentation de la lettre de change au paiement est faite par le porteur. يعني le porteur يقدر يكون هو le bénéficiaire، يقدر هو le tireur، يعني الكريونسي الأول، ولا واحد لوندوساتير، واحد bénéficiaire. Donc le porteur ou par un mandataire chargé du recouvrement. ولا واحد المونداتير، واحد الفونكسيونير، ولا واحد الشخص خدام مع لو بورتور هو اللي كيتكلف في لو ريكوفرمون ديال les créances. Donc aussi concernant la présentation au paiement de la lettre de change, donc la présentation au paiement des lettres de change doit avoir lieu soit le jour où il est payable, يعني la date de l'échéance, ou là 5 jours avant, après, à 5 jours après la date de l'échéance. Donc la présentation de la lettre de change au paiement doit avoir lieu soit la date de l'échéance، يعني le jour de l'échéance، la date de l'échéance، يعني c'est quoi la date de l'échéance، ou le jour où elle، يعني la lettre de change est payable. إما كيكون في la date de l'échéance ولا soit l'un des 5 jours ouvrables qui suivent. يعني أن لو paiement ديال la lettre de change إما كيكون في la date de l'échéance، يعني النهار فاش هي خاصها تخلص، ولا في واحد من 5 أيام اللي كتبع la date de l'échéance. Concernant le domicile، donc هنا la présentation de la lettre de change au paiement
doit avoir lieu au domicile. Domicile du tiré. Domicile du tiré اللي هو كيكون généralement كيكون لا بنك. يعني ان البريزونطاسيون ديال البيمون خاص يكون في الدوميسيل ديال لو تيري، يعني في لا بنك ديالو. دونك هذا بور لا بريزونطاسيون دو بيمون de la lettre de change. شوفوا دابا deuxième chose concernant le paiement ديال la lettre de change هو la réalisation de paiement. La réalisation du paiement. كيفاش كتكون la réalisation du paiement. Donc pour la réalisation du paiement, avant de payer la dette, avant que le paiement réalisé, le débiteur doit, avec le terrain, le débiteur doit. Donc, avant de payer, قبل ما يخلص la dette, la somme qui est la lettre de change, le débiteur, le terrain, le débiteur doit, avec le terrain, avec le client, il doit. خاصو يدير جوج حوايج. doit أول حاجة vérifier la légitimité formelle du titre. خاصو يتأكد واش هذاك التيتر، يعني هذيك ليتر دو شونج، واش باقي ليجيتيم ولا ما بقاش ليجيتيم. يقدر يقول لها شي، يقدر انه مثلا دار لونداسمون ولا شي حاجه ما تبقاش كاين، ما تبقاش ليجيتيم. دونك فيريفي اول حاجه على ليجيتيميتي فورميل دي تيتر. c'est-à-dire c'est quoi? c'est-à-dire que la chaîne des endossements est interrompue. يعني خاصو يتاكد ان داك لاشين ديك السلسله ديال لوندوسمون، يعني من واحد لواحد ما تقطعاتش، ما توقفات. دونك خاصو ضروري يعرف عند من كاينه هاد لا ليتر دو شون، يعني ياك ما كاينش شي انترومبي او نيفو ديال لوندوسمون. دوزيام شوز اللي خاصو ضروري يعرفها هي فيريفي اوسي qu'il n'y a خاصو يتأكد qu'il n'y a pas d'opposition. خاصو يتأكد بأنه ما كاينش شي اوبوزيسيون، اعتراض على لو بايمون ديال هاد لي لاتوشون. المهم لوبوزيسيون خاصو يتأكد ما كاينش اوبوزيسيون سوف دون دوكا هنايا ما واخا يكون الاوبوزيسيون راه سميتو كان دوكا نهضروا عليهم في لي زوبستاكل دو بايمون. Donc vérifie qu'il n'a pas d'opposition sauf dans deux cas. Dans deux cas ما عندوش الحق يفيريفي واش كاينه opposition. Donc sauf deux cas. شنو هما هاد لو دو كا؟ هو la perte ou le vol de la lettre de change ou le cas l'autre le redressement ou liquidation du porteur. يعني le porteur الشركه ديالو دارت فايت، دونك داروا لي ليكيداسيون جيديسيير، داروا لي ليكيداسيون تسويه ولا داروا لي التصفيه ديال الحسابات ديالو، باعوا ليه داكشي ديالو. دونك في la réalisation de paiement, avant de payer donc la somme de la lettre de change, le terrain, c'est-à-dire le débiteur, خاصو يتاكد من جوج حوايج. خاصو يفيريفي لا ليجيتيميتي فورميل ديال لا ليغ دو شونج، يعني يتاكد من لوندوسمون ديالها كيفاش غادي. دوزيام شوز هو خاصو يتاكد واش ما كاين حتى شي اوبوزيسيون سوف دوكا اللي كاين. خاصو يتاكد دوكا هو لا بيرت الا ضاعت ولا تسرقات لا ليغ دو شونج، ولا الغودريسمون و ليكيداسيون دي بورتور. دونك هادشي المهم بالنسبه لهاد الجوج راه نهضر فيهم دابا في لي زوبستاكل دو بايمون دو لا ليغ دو شونج. دابا نشوفو لي زوبستاكل دو بايمون. يعني كاين شي حوايج كيوقفوا
le paiement de la lettre de change. Donc, les obstacles de le paiement. أول obstacle كاين اللي هو l'opposition. L'opposition يعني l'opposition au paiement كتعتبر obstacle de paiement. إلا كان opposition راه ما كتخلصش la lettre de change, ما كيديرلهاش le paiement. Donc la loi interdit l'opposition au paiement. La loi qui منع l'opposition au paiement sauf deux cas اللي ممكن انهم يكون فيهم opposition de paiement. Donc la loi interdit l'opposition au paiement sauf dans deux cas. في جوج ديال الحالات القانون كيمنع لوبوزيسيون دو بيمون. ميمكنش هذاك مثلا شي واحد يدير يعارض لو بيمون. دونك كاين جوج الحالات اللي ما كيعارضش القانون لو بيمون. دابا مثلا وصلت لا دات دو ليشيونس، جا هذاك لو بورتور بغا يتخلص في ليتر دو شونج، هنا كاين واحد الاعتراض على لو بيمون. الاعتراض على لو بيمون ما كيقبلش به القانون. هي جوج الحالات. اول الحاله الاولى هي اون كا de perte ou de vol de la lettre de change. Donc هنا مثلا la lettre de change ضاعت للبورتور ولا تسرقات ليه. Donc هنا il appartient au porteur ayant perdu le titre de faire opposer auprès de terrain afin d'empêcher le paiement du titre à tout titre illégitime. يعني دابا مثلا هذاك لو بورتور ضاعت ليه ولا تسرقات ليه لا ليتر دو شونج، هذاك لو بورتور عنده الحق انه يوبوزي لو بيمون. يعني غيمشي عند لو تيغي وغيقول ليه ما تمشيش تخلص في هاد لا ليتر دو شونج. علاش؟ لانها تسرقات ليا. دونك هنا هذا كتعتبر opposition qui empêchait le paiement de la lettre de change. Donc là, le président du tribunal qui donne l'autorisation de paiement acquis de droit après avoir fait opposition aux mains de terrain. يعني الرئيس ديال المحكمة هو الوحيد اللي عنده الحق انه يعطي l'autorisation le paiement ديال هاد la lettre de change اللي ضاعت بعد ما كيدير هذاك لو تيغي لوبوزيسيون. لو تيغي كيدير لوبوزيسيون عند المحكمة، دونك هنايا كيمشي يتخلص فيه. هذا اول اوبستاكل. اول اوبستاكل اللي كيعطل لو بيمون ولا كيوقف لو بيمون هو الا تسرقات ولا ضاعت. دوزيام اوبستاكل هذا في لوبوزيسيون. دوزيام اوبستاكل هو اون كا دو règlement judiciaire du porteur. يعني هنايا لو بورتور عنده واحد الريغلومون جوديسيير، يعني الشركه ديالو دارت فايت وداروا ليه ليكيداسيون. داكوغ. دونك هنايا لو سانديك دو بورتور اون ريغلومون، يعني هذاك الشخص اللي خدام عنده ولا شي واحد اللي مكلف ليه بسميتو لو سانديك دي بورتور en règlement judiciaire pourra faire opposition. دابا هذاك كيدير واحد لوبوزيسيون باش ما تخلص هاد ليتر دو شونج. دونك le syndic du porteur en règlement judiciaire pourra faire opposition au terrain. كيدير واحد لوبوزيسيون هاد لو terrain et se faire payer à lui-même. يعني ما يمشيش هو يخلص المحكمة، يخلصو هو pour payer à lui-même pour réintégrer la créance dans l'actif de la procédure collectif. يعني باش يزيدوه. يعني داك لو سانديك دو بورتور هو اللي كيمشي يدير اوبوزيسيون هاد لو تيغي باش يخلصو هو. داكوغ. هذا بور. دونك هادو هما
les obstacles de paiement. أول obstacle de paiement هو l'opposition de paiement. Fait en cas de perte ou de vol de la lettre de change, fait en cas de règlement judiciaire. Aussi, mais les obstacles de paiement, قلنا أول obstacle اللي هو l'opposition de paiement. Deuxième obstacle هو le refus de paiement. Donc, هنا le refus de paiement راكي تعتبر parmi les obstacles de paiement. هذاك لو ديبيتور هذاك لو تيري رفض انه يخلص، رفض ما بغاش يخلص، شد لاطا دو سيونس قال لك انا ما عادش نخلص، ما خلصتش. دونك هنا في هذا لوكا il doit être constaté هذا لو refus de paiement الرفض ديال الخلاص il doit être constaté par un acte authentique. خاصو تكونستاتا بواحد لاكت اوثنتيك سميتو بورتي. هذا لاكت اوثنتيك سميتو بورتي faute de paiement. يعني هذاك لو بورتور خاصو يكونستاتي هذا لو refus de paiement par un acte authentique qui تسمى porté faute de paiement. هذا il doit être établi dans les 5 jours ouvrables qui suivent le jour le jour où la lettre de change est payable. يعني في دوك 5 ايام من بعد le jour فاش la lettre de change est payable خاصو يكونستاتي هذا l'acte authentique. Cependant, si la lettre de change porte la mention, il y a la lettre de change, la mention retour sans frais ou la sans proté, le porteur est dispensé de la procédure déportée. Et là, quand la lettre de change, mais il y a retour sans frais ou la sans proté, avec le porteur qui est معفي من هذا l'acte authentique. Donc, pour la présentation de paiement de la lettre de change, d'abord, j'espère أنكم استفدتوا. Au revoir.